Pamiarsa, Tari Legong Durga pinaka sesolahan pingit krama Desa Tista, Kabupaten Tabanan. Risampun suwe merem, pinih ungkur kasolahang sawatara warsa 1900-an. Ring Legong Durga mawali matang, nglintangin seleksi sane ageng majeng ring para penari legong, asil revitalisasi Tari Legong Durga prasida masolah ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Tari Legong Durga ngunggahang Dewi Durga pinaka cihna tugas, keras tur berintegritas ring sajeroning ngemit karahayuan ring jagate antuk kawentenan rue bineda, Nyoman Widana pinaka penasehat sapisanan panglingsir seka maosang, Tari Legong Durga kripta sawatara warsa 1917, raris ring warsa 2017, gamelan pangiring tari mauwah saking lelambatan dados trompong. Selanturnyane ring pamarginnyane, gamelan asli mawali ngwigunayang lelambatan. Embasnyane Tari Legong Durga mapaiketan sareng kawentenan Raja Blahbatuh. Tur anutin crita sane katami, Tari Legong Durga kripta olih rain Raja Blahbatuh dukuhe punika. Kan pada hari ini kita akan ada tiga judul, tiga lakon. Yang pertama adalah lakon Durga, kemudian yang kedua nanti adalah Bapang, yang ketiga Tari Lasem. Nah, ini kenapa kita pilih ini? Ini adalah mewakili yang sifatnya tarian-tarian sakral untuk hari ini. Untuk Durga, ini tarian yang betul baru kita revitalisasi ya. Dan karena pernah lama, lama sekali sudah merem gitu. Jadi sekarang ini kita lestarikan, bangkitkan lagi. Nah, di sana yang lakon itu adalah untuk, ini kan Dewi Durga yang dimunculkan di sini adalah beliau ini adalah sosok yang tegas, keras gitu ya. Ini berintegritas gitu lah. Ini dalam rangka apa namanya, menjaga kebaikan. Dalam dunia ini kan ada rue bineda itu, ada baik dan buruk. Beliau ini berada di posisi yang menjaga kebaikan. Nedunang 60 diri seniman antuk nyuguhang tari legong klasik gaya Tabanan sane pinaka asil revitalisasi Tari Legong Durga, taler nyolahang Tari Legong Bapang miwah Tari Legong Lasem saking Sekep Legongan Klasik Andir Usana Budaya Desa Tista, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan. Sane prasida nglangunin manah penontone, nglintangin sesolahan sane mataksu inucap, Pesta Kesenian Bali kaptiang sida pinaka jalaran ring sesolahan pingit krama Desa Tista, sida kantun maurip tur maning lestari. Juliana, Bali TV.